Watch this video I'm about to play you. The person that is responsible for what happened to Mohbad has been exposed by a native doctor. In this video, you are going to watch the person who is really responsible to what happened to Mohbad, according to the native doctor, according to this very video you are about to watch. Mohbad, who are the people that are responsible for your death? Is it your father? Naira Marley? Zinoleesky? Bella Shmurda? Sam Larry? Sam Larry. Yeah. Mohbad father just exposed everything with his own mouth. I don't know whether he did this by mistake or he purposely did this, because what he said in this very video will totally leave you in shock. Also, Mohbad grave will be digged out for test. We have a lot of videos to watch in this very video, but first of all, let's start with this one first. Listen to what Mohbad father said about Mohbad before we proceed to other videos. Please do like and subscribe and hit that bell icon. It won't cost your data, and God bless you as you do. Please. Ẹ gbọ́ o. Can you hear? Kò ra block ẹyọ kan báyìí kó tó kú. He doesn't buy a block before he die. Construction lèmi, èmi báyàn kọ́lé. Then his father is a construction. His father Ìyàwó ọlọ́pàá, òun ló mọ ibi tí ilẹ̀ wà. Ilẹ̀ tí ibi tí ìyá ìyàwó ń gbé, ibẹ̀ náà ra two plots sí again. Document wà lọ́wọ́ ìyá ìyàwó. Daddy, irọ́, wọ́n ní pé mo rí post kan, wọ́n ní pé document ilẹ̀ tí ìyá ìyàwó bá Mohbad rà, wọ́n ní pé wọ́n ti kó, wọ́n ti gbé fún yín. Ẹyọ kọ́ Ẹ wá jẹ́ kí n ṣàlàyé. Wait, wait. Ṣé o ti bá ṣàlàyé rẹ̀ fún yín? Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ní báyìí. Ṣé kọ́ lè rí bọ́tà ni? Ohun tó sọ mí di arrogance nìyẹn o. Ní ìgbà tí ọmọ mi fetí kò mí létí pé, "Daddy, mo ti ní 2 acre and a plot kí n tó ra mọ́tò." Á dáa fún ẹ. Torí pé o ò gbọ́dọ̀ lọ ra mọ́tò láì nílẹ̀. Ìjọ mi bó ṣe ṣe yẹn. Jọ wá mú mi débi ilẹ̀ yẹn. Òun ò mọ bẹ̀ ṣé mo máa ń ra ẹni. Wọ́n bẹ́ẹ̀ rà á, ta ló bẹ́ẹ̀ rà á? Ó wá dárúkọ ìyá ìyàwó. Document dà, ó ní wà lọ́wọ́ wọn. Pè wọ́n, ó náà wọn ò lè pè wọ́n. N bá gba fóònù, n bá pè ìyá ìyàwó. Ẹ jọ wọ́n ní ilẹ̀, ó ní kò sílẹ̀ lọ́wọ́ òun. Hello. Ó ní kò sí ilẹ̀ lọ́wọ́ òun. Odidi ọjọ́ márùn-ún mo fi ń pè é. Nígbà tí ìyá máa yẹ, ilẹ̀ wà lọ́wọ́ òun. Ilẹ̀ wà lọ́wọ́ òun. Mo máa gbé ìwé ilẹ̀ wá. Fine. Ẹ gbé ìwé ilẹ̀ wá. Nígbà tí màá rí ìwé ilẹ̀, a plot mo rí lórí ẹ̀. Location of the land, Ẹlẹ́pẹ̀ ló pè é. Do you know that Mohbad was never dead? You are shocked, right? Well, keep watching. You will find out and see everything by your own self. Okay, let's go to the next video. But before then, I want to apologize on behalf of our brother that was interpreting the English on the background. He said he doesn't buy construction before the land, and his father was a construction. As you all know that English is not our language, I apologize for the inconveniences and I take all the blame. Yes, it's my fault. Okay, let me show you something before we proceed to the next video. You all remember that there is a viral picture of Mohbad that trended after he got buried because of his head didn't enter well in the coffin. Instead, he was wrapped like condemned okpa and was forced to enter the casket, right? Okay, it's alleged that the person that did that casket said that when they requested for it, they said they wanted it urgent and there was no Mohbad size and they had to use that one. Imagine, are you thinking what I'm thinking? Wait, we still have more video. Watch this video first. Mohbad was in the midst of his enemies. The people he was trying to help, he was solving their problem. Instead of them to come together and support him, guess what? They wanted to dim his light because of jealousy. Jealousy is the root of all evil. Another update quickly. Just got off phone with Mohbad's dad, and they've agreed that I think the body should be exhumed this midnight or first thing tomorrow morning. And I just thought I should let you know. Okay, now, right now, I'm going to show you this video and tell you what really happened in this very video you are seeing, as the person that was responsible of in what happened here was caught. But before then, guys, I want to show you one more video. Right now, there is massive protest all over Nigeria demanding for justice for Mohbad by fans, strangers who doesn't even know Mohbad. This is to show you the love they have for Mohbad. And this made our popular comedian, Officer Woos, to say something very terrible. He said, "Strangers, fans, well-wishers, and people who are not related to him are fighting for justice. Family members are fighting for his properties." See other record labels. Check other record labels. Mavin, YBNL. Check them. Check their stars. See them Crayon. See Rema. They're fresh. They dey eat. They dey eat fruit. They dey travel. They dey tour. They're fine. See Asake, YBNL. E dey go tour. The other day, cancel O2. See Fireboy, e dey live life. But Marlians, dem smoke igbo for morning, smoke for afternoon, smoke for night. See Zino. If na Benin that boy dey stay, Zinoleesky, erosion for don carry that boy. Who get HIV get hope pass Zino? Who get HIV get hope pass Zino? The guy dry. E no dey live life. Una check on that boy also. No be only say una dey shout. Una still check on that boy. E fit be say e get wetin e no wan talk about. Things dey. No, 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 and una too do. Okay, let me explain what happened in this very video. This very video you are seeing like this is a community matter. A community where people have been passing away. A community where people started passing away like rampantly, and people was actually surprised, and they went far as to conduct a very powerful native doctor to figure out who is responsible or it's just natural. And when the native doctor came, then he arranged all his medicine, all him juju thing finish, come keep am. Everybody come dey chook hand. So if you chook hand inside and you are not guilty, he go leave you go. Everybody just dey chook hand. They were many in number. A lot of people inserted their hand and they went free until reach this man turn. Na so this old man carry hand chook. Na the next thing wey we hear na a kind of sound like say dem shoot kala, and the man hand was tied that place, and was the one responsible. So he was caught, and they started saying a lot of things. This happened in Enugu State, and I think this is the very place all these suspects that have been mentioned about what happened to Mohbad need to go, so that they will clarify themselves, they will clear the head that they have nothing to do, because those sides, they are very powerful in terms of juju. And aside from that, the video is very long. I'm translating the language to everybody better understanding, which is English. I'm going to drop it on Friday this week. Don't miss it, guys. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell icon, so once I drop this video, you will see it. I put it here to let you know that something huge is coming on Friday. So somebody came outside and started exposing Zinoleesky, Naira Marley, and a lot of everything that is happening in Marlians Record, saying that all the car Zinoleesky has, it was bought under Naira Marley, which means if you are going out from that record label, you are going out like empty, guys. Let's watch this video. Said they bought for the other guy. The house, the cars were not in that boy's name. Omo, that is wickedness of the highest order. How long are we going to be here for that we'll be treating other human beings? Ah, Lord. Even you just dey waka from road, you just see person wey just resemble Naira Marley like this, you just see am. Just auction your 500, target am from back, just modulate am from back. You go just tear am like this, you go embezzle with it, you go sabotage the mouth like you no go let am know. You just target am from back, you just give am say e resemble Naira, e just resemble Naira Marley, you just blow the mouth for am, blow am. They said they want to dig Mohbad grave. So we are going to his father's house now. I'm on my way to his father's house now. Yeah, you can see. People are coming. We are going to his father's house now. Ah, no, no, no. They should not. No, no. You know what's going on. You know what's going on. You know what's going on. Let me tell you something. Mohbad is not just anyhow person that they could just bury like that. Can just terminate like that. Yes. You can never. And now, Ọlọ́run. It is not an ordinary person. So wait, guys, I have saw a lot of comments saying, how sure are we that even that Mohbad passed away before they laid him to rest sef? and that caught my attention. I support that. How true is that? How sure are we? Because with the things we have seen so far, I don't think if this guy actually passed on sef before, like, did they even confirm from right source before laying this guy to rest? The way they rushed things, used the unsized coffin, wrap am, put am inside ground, pa, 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 pa. So with the way you saw Naira Marley, Mohbad father explain something here in anger, the way he's after property, omo, the thing no too clear. Aside from that, Mohbad, people have been in Mohbad side right now as I'm speaking to you. They are going to remove his body to conduct tests, and everything is going to be exposed. I'm going to upload you all the videos. So guys, based on all the videos you have watched so far, what is your opinion? Drop your opinion in the comment section. Please like, subscribe, hit that bell icon. It won't cost your data. God bless you. Peace.